Facebook-ko hulibong ami hi bacche de somar lok. Facebook-ko hulibong bacche de di scroll gorle pore mane ekkan dol content mujunge edo. Oi ni? Mattor mui hi bacche tang hobor oni somar lok. Mui bacche tange bana Facebook-ot mor hon somar boi hi upload dilo, hi holo, tare hi reply gora poribo hijeni. To somar lok senotte ecche video bo yo ese dokke. Ju ju somarun mane jana aja gorong gom theba. O ecche do hono topic one hoda hobar. To jai hok, nijo hodai oi hakkon hobatte tomar loi. Actually somar lok Facebook-ko do hobor no pang hone hedokke mone gore. Pottom jokke ami Facebook arambo gocche sokke do hono income ba tenga puji hamebar hono iye system no elo. To sokke ami hi gottong, song somajje ei mono dugo alo hoda hoi gottong. E dejottun u dejot lak pabi oinei sedokke manuje song somajje odong. Ei senoi olode ajol uddesho elode. To senotte somar lok okto okto hi hobo, gom gom content upload gora poribo, gom content pele te react ba bibinno hi jani hoi, oi like saik paide ai. To thik sedokke e idaning ba maje moddhe muiyo jokke motamuti oi content no thebo, hono hissu dalibar, i hono hissu upload dibar, sokke hi gorong, andaj guri oi ase pajer bibinno jinijor ikko scenery-r video lonei loi nijor mono hoda hoi ekkan hodung sang ai. Te senotte ek dagir ole bojong lagi pare, sunibar alji guri pare. Karon emne do maje moddhe gom gom content no ejon, sigunotte sedokke aja gurinei bole, ei content no dele aja guri thago bol. Hi jani hobo, gom content hobo, se jekke jeni je content-no gom no obo, ba mono hoda ho dhurim, sokke ole harap lage parapang. Ejenotte somar lok tomare idu map sang. Actually, maje moddhe time pass-o gora pore do, senotte ei hi hobo, jokke hono hissu upload dibar video no thebak, sokke sedokke gurinei upload donge ai de. Senotte harap no oiyo somar lok, ei senoi tomar loi mono hodagan parjar guribatte mane ei video bo gorongotte. To ekkunu hoda olode Facebook-or oi tenga puji hoda, tenga puji hoda bolte ekkunu do in-stream ad jiyegoi, ads on reel jiyegoi, arekkan olode hi bonus. Bonus setup-ano no thebo ar, ei tinen setup no thebo, se tinenor poribotte ek loge ebode ei content monetization policy jin. Te ikkunu content monetization policy-r onusare ikkunu hintu ekdige ham bacche, ar ekdige jigune do janon sigunotte tenga hamebar podo bacche hoi para jai. Jemen tor text ho, photo ho, siguno do income dibo ikkunu hinang hoi. Siguno do puji dibo. To somar lok ei senoi hoda. Bana ekkan doi bana reel banei banei iniyo no thakko. Ei Facebook-ot bekkani gora pore, long video, text, er pore story, seni bekkani, er pore photo somoi mojim upload goccho. To hoda eddure somar lok, okto okto birokto nejange senotte rang no jollo, harap no peyo, gom thakko bekkun.